Ass-nni kan, Sidna Ɛisa yeffeɣ-d seg uxxam, iruḥ ad iqqim rrif n lebḥer. D izuman n lɣaci i s-d-izzin. Dɣa yuli ɣer teflukt, yeqqim. Lɣaci ibedd ɣef rrif n lebḥer, netta yebda isselmad-iten s lemtul, iqqar-asen: Yiwen ufellaḥ yeffeɣ ad izreɛ. Mi yezreɛ, ɣlin-as kra n iɛeqqayen rrif n ubrid, usan-d yigṭaṭ, ččan-ten. Kra iɛeqqayen nniḍen ɣlin deg wakal yeččuren d iẓra, mɣin-d s lemɣawla axaṭer ulac aṭas n wakal. Mi yebda uzɣal, yezlef imɣan-nni dɣa qquren, axaṭer ur sɛin ara iẓuran lqayen. Kra iɛeqqayen nniḍen ɣlin gar isennanen. Isennanen gman dɣa ɣummen-ten. Meɛna kra iɛeqqayen ɣlin deg wakal yelhan. Fkan tigedrin, ta tefka-d 100 iɛeqqayen, ta 60, tayeḍ 30. Win yesɛan imeẓẓuɣen, isel-d. A wen-d-iniɣ lmeɛna n lemtel n win izerrɛen. Mi ara isel wemdan i wawal yeɛnan tageldit n igenwan, ur t-ifehhem ara, ittemcabi ɣer yiri n ubrid i ɣer tɣelli zerriɛa. D cciṭan i d-ittasen ad iqleɛ ayen izerɛen deg wul-is. Wayeḍ ittemcabi ɣer wakal-nni yeččuren d iẓra, anda teɣli zerriɛa. Mi ara isel i wawal n Ṛebbi, iqebbel-it s lferḥ, meɛna ur t-yettaǧǧa ara ad iger iẓuran deg-s, ur yettaṭṭaf ara. Mi ara d-tas lmeḥna neɣ aqehher ɣef ddemma n wawal n Ṛebbi, ad yeǧǧ imiren kan liman-ines. Wayeḍ daɣen ittemcabi ɣer zerriɛa yeɣlin gar isennanen. Mi ara isel i wawal n Ṛebbi, iɣeblan n ddunit, ṭṭmeɛ n rrbeḥ, ttɣummun awal-nni, dɣa ur d-ittak ara lfakya. Wayeḍ icuba daɣen ɣer zerriɛa yeɣlin deg wakal yelhan. Mi ara isel i wawal n Ṛebbi, ifehhem-it, daymi i d-ittak lfakya. Yal aɛeqqa ittak-d, wa 30, wa 60, wa 100 n tɛeqqayin.